lesen wir Ubi Luby. Lubaya est in universitate harvardiana. Quid facit Lubaya? Lubaya ambulat. Lubaya non iam ambulat. Lubaya stat non iam ambulat. Ecce Cicero! Lubaya spectat. Lubaya Ciceronem spectat. Salve Cicero! Inquit Lubaya. Ciceronem salutat. Mene salut. Quis es? Mene salutas? Quis es? Nomen mihi Lubaya est. Te salut. Nomen mihi Lubaya est. Te saluto. St, Lubaya, saluta Demosthenem. Iubet Cicero. St, Lubaya, saluta Demosthenem. Lubaya! Voc Cicero et Demosthenes. Lubaya! Vocant Cicero et Demosthenes. Lubaya se vertit ad voces. Qui me vocant? Rogat. Nos te Nos te vocamus. Me voc. Salutatisne me. Me vocatis? Salutatisne me. Agite, salutate me, iubet Lubaya. Agite, salutate me, iubet Lubaya. Saluto significat salvere iubeo. Salvere iubeo significat saluto. Salve Cicero! Inquit Lubaya. Ciceronem salvere iubet. Ciceronem salvere iubet. Salvere me iubet. Quis es? Lubaiam rogat Cicero. Salvere me iubes? Quis es? Lubaiam rogat Cicero. Nomen mihi Lubaya est. Te salvere iubet. Inquit Lubaya. Nomen mihi Lubaya est. Te salvere iubeo. Inquit Lubaya. St, Lubaya, salvere iubet Demosthenem. Iubet Cicero. St, Lubaya, salvere iubet Demosthenem. Iubet Cicero. Nos te vocamus. Dicunt Cicero et Demosthenes. Me vocatis? Iubetisne me salvere? Rogat Lubaya. Me vocatis? Iubetisne me salvere? Rogat Lubaya. Certe te salvere, dicit Demosthenes. Certe te salvere iubemus, dicit Demosthenes. Agite, me salvere, iubet Lubaya. Agite, iubete me salvere, iubet Lubaya. Salve! Lubaiam salvere Cicero et Demosthenes Lubaiam salvere Cicero et Demosthenes iubent. Heus Lubaya, quis es? Rogat Demosthenes. Num Lubaya Romana est? Minime, Lubaya non Romana est, Americana est. Americana sum. Num Demosthenes
orator Romanus est? Minime, Demosthenes non orator Romanus est, orator Graecus est. Ita, orator Graecus sum. Esne Cicero orator Romanus? Sic, Cicero orator Romanus est. Sic, orator Romanus sum. Num Demosthenes poeta est? Minime, Demosthenes non est poeta. Esne Cicero poeta? Sic, Cicero poeta est. Num Cicero poeta bonus est? Ahem. Audite. O fortuna damnatam me consule Romam. Macte virtute. Gratias tibi ago. Non tibi dico, auditori hoc dico. Eheu, macte virtute.